kadar yüksekmiş burası. Bunlar çelmik biraz. Cermik biraz var. Nasıl? Dayı sen niye buradan geldin? Bu kadar yükle ya. Ya Rabbi çok şükür. Oraya pikniğe gelmişiz. Ama güzel yer. Cermik 20. Şöyle. Mermer yüklemiş. Bunlar hepsi Ergani'den geliyor kesin. Bu mermer vardı içinde. Arasından kestirmeden
Biraz yavaş gitse tamamdır. O yükle bir frene basarsa o yükler önden çıkar. Nasıl olur ya? Hepsi uzundur ha. Bu çok uzun. Çermik 10 kilometre. Bu ne biçim inişmiş? Ama niye biraz düzeltmemişler ya?
Önünde traktör yok. Hadi dayım hadi. Peki o okula buradan mermer aldı. Taşlara baksana ya, nasıl? Çermik burası. Şuranın içine. Şöyle göstereyim.
başarı yolu. Hiç gitme. Sol tarafta. Araba var. Git. Şu çermeyi de gösterseydim. Videoya kapatırdım. Ondan sonra çermek Erganiye. Şuranın içinde bir yerden karşıymış. Şurada çermek. Evet arkadaşlar çermek. Şöyle göstereyim size. Güzel gelmiş. Şöyle göstereyim şu çukurun içinde hepsi. Evet, biz Ergani'ye gideceğiz. Şu tarafa. Sağdan gideceğiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.